Habéh lom nyang geupeugah. Karena watée ka siap malam teuh geuteumayang, bôh tanyong lé. Bôh tanyong beukata, na ka seumeubeuet kah gata teungoh mita iéleumé? Hana, peue seumeubeuet han jeuet. Bôh meunyo hana taseumeubeuet, na tajak beuet? Hanya pih hana. Sibuk. Bôh meusé hana tajak beuet, nyan na tajak beuet, lôn peutamong syeuruga, kheun malaikat. Hai mah hana, hase lôn jak. Buka, na peureunah taduek-duek sajan ulama watée pajoh khanuri? Nyan pih hana. Hana na, droe keudua laén yôh takot geuyue seumayang, yue jak seumeujid teuk, kuplueng dari gobnyan. Oh, nyan pih hana? Hana. Boh nyang na putra cit? Hana pokok jih. Man na sayang teuh keu ureuëng beuet? Ah, nyan pih hana. Keu ureuëng beuet nyan droe keu icah. Nyan takheun. Nyoe peutamong syeuruga meunyo sayang. Hana, hana sayang. Leubeh singoh lagée na tapeugah hana dawa. Buka lôn dia beukata. Na sayang teuh keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet? Oh, nyan na. Nyan na sidroe ngon droe keu sayang keu ureuëng beuet. Mai droe sayang keu jih, tamong syeuruga gata. Nyang tabalek keu nyang lom. Kiban tabalek? Beungéh teuh keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet, tamong neuraka. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله. Nah, jadi, baca syahadat nyoe na teuseubut dalam hadis, ya, mudah-mudahan nyang phon that meurumpok syafaat, yaitu ubena nabi-nabi, ya, nyang beudosa, nyang meurumpok syafaat. Alheuh nyan, lheueh nabi langsong ulama, ureuëng-ureuëng malém nyang bi syafaat ureuëng laén. Keujeuet ureuëng malém nyan geukheun waréh nabi, sabab lheueh nabi ureuëng malém laju. Alheuh nyan barô ureuëng maté syahid. Pakon? Kareuna ureuëng maté syahid nyoe roh geujak muprang kareuna ureuëng malém. Ban geujak beuet geudeungoe, ka geupeugah lé ureuëng malém, meunyo tamuprang, le that pahala jih, jak preh lé bidadari, Ainul Mardiyah. Ya, jadi, meuyakin geuteuk gara-gara geujak beuet, meurôh geujak muprang. Ya, maka geulumbôi duakan ulama lheueh nabi. Lumbôi lhée barô ureuëng maté syahid. Nyang neukheun lé Allah bagi sigala ulama bak uroe kiamat, "Hai ulama, lakée lé gata syafaat keu murit gata mandum." Meusé hana tajak beuet nyang baki nyan, pat murit. Soe meulakée geutanyoe? Geutanyoe hana tajak beuet ka i rumoh keudroe. Nyan, soe meulakée nyan? Pat mita syafaat? Gurée teukang, kapeue han. Lam deh na gurée teukang lakée syafaat geutanyoe singoh. Takeuh tanyoe hana meudatong peugah. Gasien donya, gasien hareuta, gasien ibadah, nyan gasien tuboh lom, nyan gasien jabatan. Jabatan dah hana sapeue, hana nyan tuboh teuh sakét makét, ibadat tan, iéleumé teuh han, gurée teuh tan, pakri nyan hana tapike nyan. Takira tanyoe han maté pih ka hana soe bi syafaat. Takira na tabeuet geukheun lé Allah, "Hai ulama, murit-murit gata, walaupun seubilang-bilang bintang di langét sekalipun," ya, duna na murit, sadum bintang di langét ramé that murit, lakée syafaat keu awaknyan. Lôn ka lheueh idin, lakée syafaat keu murit-murit gata, beutamong syeuruga mandum. Idin lakée syafaat. Lakée syafaat lé ulama, peutamong syeuruga murit lôn mandum. Nyang ka lheueh lôn peugah nyan, peue nyang geupeugah lé Nabi keu lôn. Nyan lôn ka lôn peugah bak murit lôn, peutamong syeuruga nyan deungon na tabeuet. Alheuh nyan dua droe malaikat bak uroe kiamat. Ya, tukang lakée syafaat lom. Alheuh nyan barô ureuëng ibadat. Maka neukheun lé Allah, "Hai ureuëng ibadat, ya, na, masôk tamong lé gata keu dalam syeuruga." Ayat neukheun lé Allah lom, "Hai ulama, Ya, jangan dahulu masuk surga. Bék lé tamong syeuruga gata, hai ulama, sebelum murit-murit gata talakée beutamong syeuruga. Ha. Bék lé tamong syeuruga gata, meunyoe kalon tamong murit, ubena murit mandum lam syeuruga. Ya, nyan barô jitamong. Jadi, kana lé gurée galak tamong syeuruga, meugeulakée teuh keu murit, "Ya Allah, peutamong syeuruga murit lôn mandum. Ya, nyak jeuet lôn tamong lôn." Jadi, ka geulakée keu geutanyoe. Lheueh nyan barô ureuëng nyang maté syahid. Hai ureuëng maté syahid, neukheun lé Allah, mohon lé gata syafaat tujoh droe daripada ureuëng di rumoh gata. Ya, tujoh droe. Seuna keuluwarga teuh, ya, aneuëk, ya, adik, ya, nyang tujoh droe nyan lakée beutamong syeuruga gara-gara gata nyang muprang maté syahid. Ya, maka adalah sebahagian daripada ulama hendak dahulu ke surga. Na nyang padé-padé droe geuneuk tamong syeuruga lé ulama nyan. Ya. Geuneuk tamong gobnyan ilée ngon ureuëng maté syahid. Sehingga geukheun, "Hai, bék lé gata tamong syeuruga, hai ureuëng maté syahid. Seubab ilmu kami, maka nyang patôt masuk syeuruga adalah kami. Kamoe lé tamong syeuruga," geukheun lé ulama, "nyang gara-gara gata taturi masjid, taturi yah, taturi mak, tatu'oh boh jakeuet, tatu'oh puasa, tatu'oh seumayang, kan gara-gara lôn," geukheun lé ulama. "Jadi nyan gata tateupeue nyang muprang gara-gara lôn. Bék lé gata tamong syeuruga, hai ureuëng syahid, kamoe lé tamong syeuruga." Ya, maka neukheun Allah Subhanahu wa Taala, "Hai segala ulama, benar, ya, beutôi gata seperti kata mereka itu." Nyoe lagée ulama peugah, gata tateupeue nyang muprang kan gara-gara na tabeuet. Ya, meudeh pat tateupeue geuh. Ya, jadi oleh karena nyan, bék lé gata tamong syeuruga, hai ureuëng syahid. Tamong ulama ilée. Ya, karena hamba-Ku adalah martabatmu seperti nabi-nabi. Nyan ulama, nyang gata deurajat lagée nabi. Mohon oleh gata syafaat soe nyang gata keundak, nyang geukheun bak ulama. Soe nyang gata keundak, soe takeundak lé tanyoe tayue tamong, tameulakée beutamong syeuruga, nyang keu ureuëng nyan tamong syeuruga. Ya, teuntée ubena murit-murit geuh mandum geumeulakée beutamong syeuruga mandum. Ya, jadi mantong rayeuk ureuëng malém daripada ureuëng syahid. Nyang keujeuet, tanyoe sumber taturi agama deungon tabeuet. Peue hana tabeuet hana peue taharab. Lôn tabeuet hana taturi, hana tabeuet. Ya, cuman payah that nyang geupatéh lé ureuëng dan payah that muphom lé ureuëng, sehingga ka kheueh lagée keujadian jihnyan. Ladée keudroe geuhabéh umu bak duek bak keudée kupi. Kemudian dari itu, maka ulama pun memohonkan syafaat akan segala orang sekampungnya. Nyan di ulama, ureuëng gampông gilée geumeudoa. Nyang keujeuet meunyoe na ulama lam gampông teuh, rahmat, bék beungéh teuh keu ulama, bék beungéh teuh keu teungku, bék beungéh teuh keu dayah. Ngon gara-gara na dayah, rahmat lam gampông. Ya, ya. Alian na dayah lam gampông, ya, na badan dayah idéh di Bireuen, idéh di Banda Aceh, sampai trok Jakarta tadi. Ya, maksud. Jadi kai turi gampông tanyoe, oh, na gampông di sidéh, na iduek dayah di sinan. Kai turi trok Banda Aceh turi. Gara-gara na dayah di teumpat. Pane setan cit ipeubeungéh, ipeubeungéh keu dayah, ipeubeungéh keu teungku, ipeubeungéh keu ulama. Ya, nyan setan nyan, bék taturot nyan. Nyan cukup bahaya teuh beungéh deungon dayah, lagée beungéh keu agama, lagée beungéh keu nabi. Dan segala kan nyang geumeulakée lam singoh uroe akhirat, nyang tamong syeuruga ureuëng gampông gilée. Ureuëng gampông nyang na ulama sinan tanyoe nyan. Meuseu di Mudi, nyang ubena di sampéng gampông nyan na, nyang ureuëng nyan lé tamong syeuruga, nyang kana nyan ulama nyang gampông nyan. Hal nyan barô geulakée lé ulama keuluwarga. Ya, lheueh geumeulakée ureuëng gampông geutamong syeuruga mandum, barô keuluwarga. Dan sigala handai tolang nyang barô ngon-ngon ulama. Nyang geutanyoe beuruntung tameungon ngon ulama, eunteuk dai maté teuh na geulakée, geulakée beutamong syeuruga. Karena ka geutawa lé Allah, pasti tamong. Meukeun, lakée lé gata soe-soe nyang gata keundak. Nyang kheun lé ulama geulakée beutamong syeuruga, ureuëng gampông geuh, keuluwarga geuh, nyang ngon geuh. Maka tiap-tiap mereka itu seorang malaikat berseru-seru kepada manusia. Hana nyan sidroe malaikat geuhôi. Demikian katanya, peue geukheun, bahwa alim pulan pada negeri, pada anugerah Allah Taala akan dia, memberi syafaat akan barang siapa menyampaikan hajatnya. Dan barang siapa memberi akan dia suatu daripada makanan pada ketika ia lapar. Dan lagi ia, barang siapa yang memberi minum air seteguk pada ketika ia dahaga, hendaklah ia datang kepadanya. Maka bahwasanya ialah memohon syafaat akan dia. Nyan neukheun lom lé malaikat. Peue neukheun lé malaikat? Nyoe anugerah Allah keu ureuëng malém nyoe. Soe mantong nyang peureunah peutrok hajat ureuëng malém, dan soe nyang mantong peureunah bi ié saboh teugok ureuëng malém nyan, atawa peureunah tabi makanan, ya, nyan ureuëng nyan lakée syafaat beutamong syeuruga ureuëng nyan. Ya, ka teuh lé ulama nyan, meunyo na peureunah tabi ié saboh teugok atawa makanan watée udeb, ka keuh lé geutanyoe geumeulakée, "Ya Allah, beutamong syeuruga ulôn bi ié keu lôn saboh teugok uroe nyan." Apalagi kon saboh teugok, saboh glah tabi ié. Nyan leubeh lom tamong syeuruga. Ya, nyang keujeuet beuruntung tanyoe Mesir di kota santri tinggai na ulama. Riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguhnya empat kaum ditimplak oleh Allah Taala dengan empat orang. Ya, na hadis, peuet boh kaum geutimplak lé peuet droe ureuëng. Kemudian dari itu maka berseru-seru sesuatu suara daripada hadirat Allah Taala, "Mana segala raja-raja dan segala orang kaya-kaya? Mereka itu pun datanglah." Nah, maksud, ho raja lé, nyang presiden-presiden, raja-raja, ho ka dum, ratu-ratu, ho ka. Nyoe uroe nyoe, geuhôi. Ka jak mandum keunan nyang kira-kira droe raja, nyang kira-kira droe peumimpin, nyang kira-kira droe ureuëng kaya. Ka jak keu Allah. Apa jua kamu yang melalaikan daripada berbuat ibadat akan Allah? Nyang geutanyoe bak raja-raja ilée. Peue lalée teuh hana tapeubuet ibadah? Peue gadoh tapike politik, ekonomi dan budaya peue? Ya, geutanyoe. Maka jawab mereka itu, bahwa sungguh Allah Taala menganugerahi ia akan kaya kerajaan dan kekayaan, maka jadilah berbimbang kami dalam dunia daripada ibadah akan Dia. Nyan meunurot lé raja dan lé ureuëng kaya. Pane lôn rupa ibadah, karena lôn neubi harta masa donya. Ka laloe ngon harta, laloe ngon leumo, laloe ngon kaméng, laloe ngon alat brat, ngon biku, ngon moto, ya, ngon kontraktor. Hana lupa seumayang, malam-malam teungoh-teungoh mugreb payah lôn keurija. Ya, ya, alhamdulillah. Ya, kana lôn luman borongan. Awak lôn kontraktor, rata sagoe lôn mat buet. Nyan keuh nyan hana lupa seumayang. Nyan daheuet. Atau lôn sibagai raja gadoh lôn pimpin rakyat, sehingga lôn hana meurumpok ibadah. Nyan ka geuhôi. Geutanyong peue alasan ka hana geuibadat. Ka tapeugah alasan sibuk. Maka berseru-seru pula sesuatu seru daripada hadirat Allah, "Kerajaan kamukah yang terlebih besar, atau kerajaan Nabi Sulaiman, atau Nabi Daud?" Nyan geutanyong lom, geutimplak. Geukheun, "Boh ka, soe rayeuk, kerajaan Nabi Sulaiman atau kerajaan Nabi Daud?" Jijaweueb, geukheun bak raja. Sehingga kah kapeugah lalée ka han karupa ibadah. Pakon, meukayak beuet simalam han karupa. Peue alasan geutanyoe? Soe rayeuk kerajaan kah ngon Nabi Sulaiman? Jawab mereka itu, "Kerajaan Nabi Sulaiman yang rayeuk, dan kerajaan Nabi Daud yang lebih besar daripada kerajaan kami." Ya. Maka berseru sesuatu suara daripada hadirat Allah, "Jika demikian, meunyoe lagée nyan tapeugah, apa jua melalaikan kamu daripada berbuat ibadah akan Allah Subhanahu wa Taala?" Keujeuet cit lalée Nabi Sulaiman, gobnyan geubi makanan seuluruh makhluk. Hana lagoe lalée bak ibadah. Nyang nyan raja lom, nyang kaya lom. Ya, Nabi Sulaiman. Istana dari mutiara geuh. Ya, ikah putra, soe kaya kah ngon Nabi Sulaiman dayang. Nabi Sulaiman hana lagée tinggai seumayang. Nabi Sulaiman hana lagée geupri-pri jak beuet. Jadi ikah tinggai seumayang keu ban ka kaya bacut, ban ka na pangkat bacut. Ka su-su meuseujid uroe Jumat na meurumpok jak. Ci jaweueb uroe nyoe. Nah, hal nyoe. Beda beukili beda. Ngon kaya, ngon jabatan alasan tanyoe sibuk, hana agama geutanyong, soe rayeuk jabatan kah ngon Nabi Sulaiman. Soe rayeuk jabatan kah ngon Nabi Daud. Ban tajaweueb, oh, rayeuk geuh nyan. Meunyoe rayeuk geuh nyan, geuh hana geutinggai seumayang. Keu jih kah tinggai. Nyan baru tu. Hana alasan, ayo, ayo, neupeugah singoh. Kemudian dari itu, maka berseru sesuatu suara daripada pihak Allah, "Mana yang kena bala dan mana yang dibawa oleh malaikat akan mereka itu kepada hadirat Allah?" Oh, dan dibawa, maka dibawa mereka itu ke hadapan Allah. Geuhôi lom bak uroe kiamat. Ho ureuëng nyang keunong-keunong bala dum donya. Mé keunoe siat. Ya, nyang susah-susah donya, mé keunoe siat. Ya, ureuëng keunong bala miseue, keunong seupenyakit, susah, hana harta. Ya. Beda bukti tanyoe kan? Lheueh gasien teuh, keunong atau sakét teuh, jeuet pre beda bukti. Nyang sayang lé Allah teuh, sabai lôn, dalam keadaan sakét lôn sabe. Ya, hingga hase lôn seumayang. Nyan dak peugah lé. Ha? Nyang peue geujaweueb watée geumé geutanyoe keu Allah di malaikat? Tanyong lé Allah bak malaikat, "Eh, bak ureuëng nyang keunong-keunong bala donya, beda kina alasan ngon gasien teuh, ngon susah teuh." Ya. Geutanyong, dikeu Allah, "Apa jua yang melalaikan kamu daripada berbuat ibadat akan Allah Taala?" Jijaweueb keunoe, "Hai ureuëng keunong bala, kah keunong sakét kapeugah sabe, han karumpok seumayang, sakét inoe, sakét ideh." Ya. Pakon hana ka ibadah? Ya. Maka seumbah mereka itu ka tajaweueb, "Allah telah menganugerah akan kami di dalam dunia dengan beberapa bala, dan dengan beberapa kesakitan. Maka jadi berbimbang kami dengan bala itu daripada berbuat ibadat akan Allah." Nyoe keunyoe kareuna kamoe nyoe sakét sabe, kamoe nyoe susah sabe, meurumoh meuhana. Nyan kheueh gadôh liat tupah bak gob watée uroe, ya, gasien lôn na miseue. Jadi ka kheueh hana lôn kuat ibadah, nyan takheun miseue. Maka geutimplak lé Allah Subhanahu Wa Taala. Peue geukheun? Jika demikian, bang nyan, engkaukah yang terlebih kena bala atau Nabi Ayub? Nyan, nyan. Soe rayeuk sakét gata ngon sakét Nabi Ayub? Nabi Ayub tinggai até ngon lidah. Ai kah peue tinggai, geutanyoe. Sehingga hana geuseumayang, hana kajak beuet, hana kajak Jumat. Seumbah mereka itu, sesungguhnya Nabi Ayublah yang banyak kena, yang terlebih kena bala. Nyan meunan jaweueb. Hai, ngon Nabi Ayub, brat Nabi Ayub ngon lôn. Ilôn cuma sakét beusagai, nyan tinggi darah, nyan atau reumatik ku. Nyang keu nyan hana kuseumayang, hana leupah kujiak. Nyan, alasan tu. Ya? Nyang keunan ureueng sakét, ya? Hana jak. Keu meuseujid hana jak, beuet hana jak. Ya, alasan sakét. Geupike nyan jeuet alasan lagèe nyan. Sayang teutangieng keu ureueng lagèe nyan. Geupike jeuet nyan, geupike na alasan ngon nyan. Ya? Bang geutanyoe soe brat sakét kah ngon Nabi Ayub? Oh, brat sakét Nabi Ayub, tajaweueb. Maka, ya, meunyoe lagèe nyan, apa jua yang melalaikan daripada berbuat ibadah kepada Allah? Boh meunyoe teupeugah brat sakét Nabi Ayub. Nabi Ayub hana geuh nyang tinggai ibadah. Tinggai até ngon lidah ibadah geuh. Kiban cara kah hana brat, hana saban sakét geuh nyan ka tinggai ibadah. Udeh dari nuraka lom. Kan hana alasan, ya. Ka jeuet. Meunyoe hana ileumèe nyang keumudian nyan. Tapi dia ka jeuet nyan. Tapi ya risiko droe na. Di donya sakét, uroe akhirat leubeh sakét. Tapi dia pada duduk. Ya, jeuet rasa nyoe sakét tu. Ngon teumpat beuet, aléh 5 meter ngon rumoh tu. Hana jak tu. Ngon meuseujid, aléh 3 meter ngon rumoh tu. Hana jak tu. Ha? Alasan sakét. Ha, geutimplak lé Allah. Hana alasan. Nyang keuteungoh barô tamoe-moe ba eu. Uroe nyoe sagai hana maté, bahkan keu ureueng peugah beungèh di ladôm. Peue ka peugah nyan, ka kheun kèe. Nyang padahai kon takheun kèe, ka peugah takheun kèe. Hana meutatong peugah. Nyan syaitan cit macam ibalik nyang jiuseuha tanyoe beureuk lam nuraka. Hati-hati. Ha. Ka keu lagèe nyan. Nyang pokok jih, nyang geutanyoe nyang teupeue teuta eu ureueng hireuen jih. Geupike ka jeuet ngon alasan sakét-sakét meunan. Tanyong soe brat sakét gata ngon Nabi Ayub. Tajaweueb, "Oh, brat sakét Nabi Ayub." Tapi Nabi Ayub hana geutinggai seumayang. Keu jeuet gata tinggai seumayang sakét teumeujeuet. Nyan, ka hana alasan cit. Hal nyan lom geuhôi. Ya, yaitu kepada ureueng tuha-tuha. Ya, ureueng tuha-tuha. Ha? Berseru sesuatu suara daripada hadirat Allah. Apa jua yang melalaikan kamu daripada dunia, daripada berbuat ibadat akan Allah, maka sesungguhnya telah menganugerahkan kami muda dan baik rupa dan ganteng elok parasnya. Maka berbimbang kami dengan berbuat ibadat akan Allah. Ya, ka geuhôi aneuk muda. Hai aneuk muda, keunoe mandum, hai ureueng tari-tari, hai ureueng ganteng-ganteng, keunoe mandum. Ya, geuhôi. Ka tajak. Pakon ka hana keuibadat? Hai kamoe kan aneuk muda, hana payah seumayang suboh. Aneuk muda hana payah seumayang suboh. Rata gampông na. Ya kan? Hai lôn muda, aku poh 3, peumuda poh 3 uroe. Seumayang pri lôn. Sabab muda, nyang ganteng pulo, ramé ureueng galak keu lôn. Nyoe keunoe lalée, pang meurumpok ibadah. Nyan takheun keu Allah. Peue geujaweueb? Watée takheun meunan. Geutanyoe, soe ganteng gata ngon Nabi Yusuf? Nyan nyang muda. Dan soe muda gata, soe gét paras deungon Nabi Yusuf? Hana upat pih dari ganteng Nabi Yusuf ngon tanyoe. Nabi Yusuf ukoran watée geupeuleumah lé Zalikha, sikureueng droe meuninggai ureuëng iteumpat gara-gara tari. Nyang laén cit teusie jaroe. Watée kalon Nabi Yusuf nyang ban tari, geutanyoe padum droe na teusie jaroe ié tanyoe. Sehingga lalée dan teureuboi pada. Lalée digadoh tapeutimang ileue, tapeutimang bajée. Ya, nyang tapeutimang muda, tu'un keunoe, tu'un keudeh. Oke, tanyoe jeuet pre seumayang bak lam gampông kami. Meusidroe ta deungon muda seumayang, kan. Tapi nyoe, ya. Padahai bapak nyoe geupeuhabéh lé malaikat. Leubeh-leubeh tanyoe muda. Ha, beda kita nyang bada meunan. Kon na. Ideh peuhabéh umu lam pesantren. Ha, bék peuhabéh umu bak wifi. Ha? Beudôh po meujak meugreb, woe po 3 malam. Ideh peuhabéh umu. Nyan hana peue taharab. Meunyoe tinggai ibadah teuh, hana peue harab. Hana geuaturi aneuk muda. Hana geuaturi ureuëng-ureuëng tadi rupa. Bang dayang soe tarikah ngon Nabi Yusuf. Hana upat ureuëng tanyoe. Nyang keu tadi Nabi Yusuf tadi nyoe. Apa jua yang melalaikan kamu sehingga kamu tidak salat, tidak pergi tempat pengajian, tidak ke masjid, tidak salat suboh, beutôi. Nyang kiban? Ka hana troh peugah. Kemudian maka berseru pula dari suara di pihak Allah, "Wahai segala orang fakir," nyan ka geuhôi geutanyoe nyang gasien-gasien. Nyang meuseuna alasan tapeugah, "Eunteuk hase ibadat gasien that lôn." Nyan meuseue, kana na ladôm ureuëng na. Tapeugah, "Pakon hana nyak lôn, pakon hana gasien lôn that, awai meuninggai ayah lôn." Nyan tapeugah. Ka jeuet cit na nyang keu ureuëng lagée nyoe na, andreuk bék geupike hana. Ka geuhôi ureuëng gasien, malaikat hôi ureuëng gasien-gasien nak keunoe mandum. Pat na mandum peusapat keunoe nyang gasien-gasien. Maka dibawa oleh Allah, maka dibawa oleh malaikat segala mereka itu yang gasien ke hadapan Allah. Maka bertanya pula, "Apa yang melalaikan kamu daripada berbuat ibadat akan Allah?" Nyang geutanyong bak ureuëng gasien. "Hai ureuëng gasien, pakon kah lalée kah meurumpok ibadat? U seumeujid han meurumpok, seumayang han meurumpok, jak beuet han meurumpok kah? Pakon?" Nyang geutanyong. Jawab mereka itu ureuëng gasien, "Kami telah neucoba di dalam dunia dengan papa, dengan kepapaan lôn gasien lé donya, maka kami berbimbang daripada berbuat ibadah. Maka kamoe lalée han meurumpok peubuet ibadah kareuna gasien, jak beungoh woe seupôt," nyan tapeugah. Maka berseru segala mereka itu, nyang geutanyong lom bak geutanyoe, bak nyang gasien-gasien nyan, "Siapa yang terlebih papa, yang terlebih miskin, Nabi Isa kah atau kamu?" Peue gata nyang leubeh gasien atau Nabi Isa? Nyang geutanyong bak gata. Maka geujaweueb lé ureuëng gasien atau lé geutanyoe, "Nabi Allah Isa lah yang terlebih gasien. Nabi Isa nyang brat that gasien." Beda kisah. Nabi Isa gasien gobnyan meupeurumoh kana. Maka berseru pula sesuatu seru daripada Allah, "Jika demikian, apa jua yang melalaikan kamu daripada berbuat ibadat?" Boh meunyoe kapeugah Nabi Isa paleng gasien. Nabi Isa hana pernah tinggai ibadat. Bahkan lé-lé kawöm geuilée hana tinggai ibadat. Ya, jadi kiban cara ka tinggai ibadat kapeugah gasien? Ka hana alasan lom, ka lam nuraka lom geuhôi. Ureuëng gasien lam nuraka geuhôi. Keumalingan, ka rugoe lom, i donya gasien, akhirat lam nuraka. Ci bayangkan. Hana cara, bék tapike na alasan. Ka geutu'oh tanyoe lé Allah geutu'oh. Cit beu-o droe teuh. Cit hana yö keu Tuhan. Ha, geuteupeue. Hana geuturi ureuëng gasien. Udeh lam nuraka mandum. Meunyoe gasien jinoe, iyue lé peumimpin lam gampông, nyoe jih gasien. Ah, jeuet rumoh. Hai biru. Nyoe deh kon, dia gasien hana taibadat. Rumoh na lam nuraka. Lam nuraka cok rumoh bak. Hana kira-kira gasien. Maka adalah Keupapaan itu daripada fitnah jua. Nyan, kan? Meunyoe tanyoe hana iéleumé, gasien nyoe jeuet keu bahaya cit. Ha, lalée hana reubai ibadah. Kaya pih jeuet keu bahaya meunyoe tinggai ibadah. Rayeuk jabatan pih jeuet keu bahaya meunyoe tinggai ibadah. Dumpeue bahaya meunyoe tinggai ibadah. Nyang hana bahaya, bék tinggai ibadah. Nyan ibadah mudah tu'oh lom, kiban ibadah nyan, umum that ibadah. Ya, nyang pokok jih ibadah hana jeuet tinggai, hana cara. Maka beusabda Nabi, geuyue meudoá lé geutanyoe. Berdoalah dengan doa ini, kiban takheun, "Allahumma inni a'udzubika min fitnatil ghina wal faqri." Ya Allah, ya Tuhan lôn, lôn meulindong bak Droeneuh daripada keukayaan dan daripada keumiskinan. Nyan mandua payah tameulakée bak Allah. Kaya payah tameulakée bak Allah. Kiban tameulakée, "Ya Allah, bék deungon kaya nyan lôn tinggai ibadah." Nyan makna meulindong. "Ya Allah, bék neubi deungon kaya nyan lôn tinggai ibadat. Meunyoe gara-gara kaya lôn tinggai ibadat, adak meugasien pih jeuet." Nyan tameulindong lom. "Ya Allah, bék ngon gasien lôn tinggai ibadat, lôn meulindong bak Droeneuh bék jeuet keu fitnah ngon gasien lôn." Ya. Jadi mandua masalah nyan. Na ureuëng kaya tinggai ibadat, na ureuëng gasien tinggai ibadat. Meunyoe tinggai ibadat, kaya hana göt, gasien pih hana göt. Tapi meunyoe hana tinggai ibadat, göt gasien daripada kaya. Dan meunyoe hana tinggai ibadat, göt kaya ni. Kaya göt, ibadat na. Nyan leubeh göt. Ya, ban jadi oleh karena nyan, tacok keusimpulan, meunyoe hana ibadah, hanjeuet keu ureuëng. Alasan hana, hana peue tapike alasan nyan. Cit ka deuh, cit geutanyoe. Peue alasan? Hana pat peugah, tapeugah sakét, ka deuh hai Nabi Ayub, kiban sakét geuh. Nah, tapeugah tari tu, Nabi Yusuf, tapeugah kaya tu. Nabi Sulaiman kiban kaya, tapi hana tinggai ibadah. Nah, nyang ka lheueh ikot. Jadi tameulakée bak Allah, bék ngon kaya tinggai ibadah dan bék ngon gasien tinggai ibadah. Allahumma inni a'udzubika min fitnatil ghani wal faqri. Ya, atau ghina. Ya Tuhanku, sungguhnya aku minta berlindung daripada-Mu, daripada kekayaan dan kemiskinan. Hai segala hamba yang beriman, hendaklah kita mengambil iktibar daripada nasihat ini dan insafkan diri kamu daripada cerita Nabi Isa alaihissalam, bahwa adalah Nabi Isa itu amat miskin, sesuatu pun tiada ada padanya, hanya sehelai baju jubah daripada bulu domba yang dipakainya kira-kira 20 tahun lamanya, dan sebiji gandum, dan sesuatu, dan sebiji kande, dan sesuatu sisir. Sesekali peristiwa pada suatu hari melihat oleh Nabiullah Isa akan seorang laki-laki minum air dengan tangan. Maka kata dia, itu pun dibuangkannya. Setelah itu maka dilihat Nabiullah Isa pula seorang laki-laki menyisir jenggotnya dengan tangannya, maka sisir itu pun dibuang Nabiullah Isa. Kemudian dari itu, suatu pun tiada ada padanya. Nyan sekilas cerita Nabi Isa. Nabi Isa paleng gasien. Gobnyan bajée geusaboh, bajée jubah daripada bulée keubiri, geupakée 20 thon. Bajée nyan, bajée sot-sot nyan, geurhah lé, geupakée lé. Alèh nyan sikrek subot sajan, nyan keuh nyan hareuta. Nyan bak siuroe geukalon lé Nabi Isa, na glah saboh keunoe. Jadi, hareuta geuh nyan bajée jubah, glah, dan sikrek subot. Geu-eu teuk sidroe ureuëng geujieb ié ngon jaroe, geucrông ngon jaroe geujieb ié. Geucok glah-glah, geupinah, geubeuet. Oh, rupa jih na gob lom nyang jeuet jieb ié ngon jaroe, keupeue glah ma ilôn. Nyan cit galak droe gasien, geubeuet nyoe. Hana peureulée glah. Nyan geukalon lom sidroe ureuëng agam, geusugot janggot ngon jaroe, ngon aneuk jaroe. Geucareueng ngon aneuk jaroe. Jadi na sugot sajan keu hareuta bacut, nyan sugot-sugot nyan geubeuet. Rupa jih jeuet tasugot ngon aneuk jaroe hana peureulée hareuta nyan. Na lalée mantong ka mé-mé sugot. Ka sugot-sugot geubeuet. Nyan, sangkira jeuet boh bajée, bajée-bajée sang geubeuet. Untông bajée hana jeuet boh. Ha, tu urat tu. Ka keuh tiada ada padanya satu pun. Ka keuh sapeue tan na bajée jih tok. Kata Nabiullah Isa, ya, "Kendaraanku kakiku," geukheun Nabi Isa. "Lôn, kendaraan lôn kakiku. Dan rumahku itu segala kuda." Dan rumahku itu segala gua. Rumoh geuguha, ruhueng-ruhueng tanoh lam gunong. Nyan rumoh Nabi Isa. Man soe brat gasien tanyoe ngon gobnyan. Tinggai tanyoe tapeugah gasien jeuet tatinggai seumayang, tatinggai jak seumeujid, tatinggai jak beuet. Ya, gadoh tamita nafakah keu peurumoh keu aneuk tapeugah. Tanyoe na rumoh geuh, Nabi Isa ruhueng tanoh rumoh. Dan makanan segala tumbuh-tumbuhan yang di bumi. Ya, makanan keu ureueng kayèe nyang na lam bumoe. Hana payah geuh. Dan minuman segala sungai. Ié tu, pat nyang na ié krueng nyang keuchik. Apalagi kekayaan yang terlebih daripada ini. Peue teuma na ureueng laén nyang leubeh gasien dari lôn. Ya. Dan pat na kaya ureueng laén nyang lagèe lôn. Nyang ka hana. Jadi pat alasan teuma gasien tanyoe? Hana alasan. Jadi, nyang keujeuet, hana alasan, hana ibadat. Nyan ingat laju, hana alasan. Meunyoe hana ibadat, neuraka teumpat. Hana pat peugah meungadu. Maka kata Nabiullah Isa, "Hai Israel, hai Bani Israel, makan olehmu daripada roti dan bawang, dan janganlah kamu makan roti gandum, bahwasanya tiada dapat membawa syukur akan nikmat itu." Nyang geukheun bak kawôm Bani Israel. Bak kawôm lôn. Hai kawôm lôn Bani Israel, bèk tapajoh ruti nyang mangat, tapajoh ruti daripada gandom. Ya, karena nyan ék tasyukur nikmat kepada Allah. Ya, demikian lagi. Ya, pada hari kiamat dipanggil seorang laki-laki, "Hai hamba, apa halmu dalam dunia?" Ya. Alèh nyan dudoe ka geuhôi sidroe ureueng agam bak uroe kiamat, geutanyong bak tanyoe, "Kiban keuadaan gata di donya?" Maka jawab, "Hai Tuhanku, aku pada sebuah pulau berbuat ibadat akan Engkau kira-kira 500 tahun lamanya." Nyan geukheun, watèe geuhôi sidroe ureueng agam. Kiban keuadaan gata lam donya, hai ureuëng agam? Jaweueb, lôn tinggai bak saboh pulo, hana ureuëng inan. Lôn ibadat keudroe lôn, 500 thon lôn ibadat. Dan adalah pada pulau itu satu pohon delima. Adalah delima itu berbuah pada tiap-tiap tahun sebuah. Boh delima nyan sithon saboh meuboh. Maka aku makan sebiji delima itu tiap-tiap hari sebiji, dan tiada lagi berhajatku dengan sesuatu jua pun, melainkan menyebut-nyebut namamu. Nyang geujaweueb, lagée nyan lôn keuadaan donya. Lôn tinggai bak saboh pulo, bak geulima na sibak, aneuk meuboh sithon saboh, siuroe sineuk lôn pajoh, sineuk aneuk geulima boh. Kon saboh, seubiji maksud jih saboh, aneuk jih sineuk pajoh. Pokok jih saboh sithon nyan seb, saboh geulima sithon pajoh. Aneuk laén lôn ibadat keu Droe, ya Allah, nyan ban keuadaan lôn di donya, geukheun. Dan puasa, dan sembahyang, hingga matilah aku dalam sujud aku akan dikau. Nyan. Aneuk lôn, lôn ibadat laén, hana tugaih sapeue pih. Lôn puasa, lôn seumayang. Aneuk meuninggai lôn, teungoh lôn sujud lam seumayang lôn. Lôn meuninggai teungoh lôn sujud keu Droe. Maka beufeureuman Allah, "Beunar engkau, hai hamba-Ku." Nyan, beutôi gata. Mak, sekarang masuklah engkau ke syurga, tamong lam syurga deungon rahmat-Ku. Nyan geukheun lé Allah bak ureuëng nyang teuga ibadah saat nyan. Tamong syurga deungon rahmat Lôn, kareuna gata le that na ibadah. Maka menjawab, "Ya Tuhanku, tiada mau aku masuk syurga dengan rahmat-Mu." Lôn tem tamong syurga ngon rahmat Droe, kon ngon ibadat ku. Lôn ibadat Droe tamong syurga, keupeue ngon rahmat Droe? Nyan geukheun lé ureuëng nyan. Tetapi aku masuk syurga dengan amalku. Ngon amai droe ku lôn tamong syurga, bék ngon rahmat Droe, ya Allah. Nah, kareuna lôn teuga that ibadat nyan. Maka firman Allah, "Marilah aku periksakan akan dikau." Boh jeuet cit, ka tamong ngon amal droe kheueh. Jak keunoe nyang kupareksa. Ya, geutanyong keu saboh-saboh. Bék tapike tanyoe ka seb ka le that amai teuh ngon rahmat Allah. Na taseumayang dua krek saho, ka tapike le that-that amai teuh. Ya, nyang duek ureuëng nyoe kan, hana geujak saho 500 thon udeb. Tanyoe 100 thon kadang udeb. Nyang ibadah sabe nyoe ka sibuk laén. Nyang ibadah sabe. Watée tamong syeuruga, geulakée tamong ngon amai droe. Han geutem tamong ngon rahmat Allah. Ya, sehingga geukheun, "Boh tajak keunoe kupareksa." Boh ka geupareksa saboh. Geutanyong phon, "Siapa yang memberi akan dikau kuat beribadat 500 tahun?" Bak maya. Boh soe, soe peugét tuboh kah nyang bak tarek? Ék ka ibadat 500 thon. Soe peugét? Lôn peuteuga kah ék ka ibadat 500 thon, peue ata droe keu tuboh nyan, soe ata lôn deh. Ya. Firman Allah. Geujaweueb lé ureuëng nyang abit nyan, "Engkau jua yang memberi kekuatan itu, hai droeneuh nyang bi umu 500 thon nyang ék lôn ibadat, droeneuh nyang bi." Ka saboh. Neukheun lom lé Allah, "Siapa yang menumbuhkan pohon delima hingga engkau makan tiap-tiap hari?" Boh ka jeuet cit, ka peugah gata deungon amal droe dan ibadat. Soe peutimoh bak geulima nyan? Geukheun lé Allah. Sehingga gata na peue tapajoh ngon ék taibadat. Peue atra tapula keudroe atawa tapeutimôh keudroe dia? Tapeugét boh geulima keudroe, soe peugét bak geulima nyan? Nyan lé Allah. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Engkau jua, ya Tuhanku, droeneuh peugét bak geulima." Maka neukheun lé Allah, Siapa yang menerbitkan air tawar daripada pulau keliling laut itu yang engkau minum? Rupa jih ureuëng nyoe kan, bak pulo teungoh laôt, ban seulingka laôt. Ya, geutanyong lom, buka. Soe peugöt ié nyang gata jieb nyan bak teungoh laôt tabeue? Jijaweueb lé. Jijaweueb, "Hai Droeneuh Allah nyang peugöt ié nyang tabeue nyan." Ya. Maka firman Allah, "Siapa yang memperkenankan permintaanmu?" Soe teuma nyang teurimong peue nyang gata lakée? Talakée beumaté lam sujud seumayang, ka lôn beumaté lam sujud seumayang. Ka lôn teurimong nyang mandum. Teunaga lôn peugöt, pulo nyan lôn peugöt. Bak geulima lôn peugöt, ié lôn peugöt. Boh cit tamong teuk amal kah, tamong teuk syeuruga deungon peurbuatan gata. Hal nyan gata tameudoa sabe, "Allahumma iqbid ruhi sajidan." Ya Tuhanku, Engkau matikan kiranya aku di dalam keadaan sujud. Ya, kon meunan talakée doa bak lôn. Sabe teuh taibadah tameulakée, "Ya Allah, beumaté lôn dalam keadaan teungoh sujud." Ka maté gata dalam keadaan sujud. Ka teungoh tasujud, uroe nyan lôn tarék nyawöng lôn peurintah nyang bak malaikat. Ya. Ya. Geujaweueb, "Padahal seusungguhnya Engkau jua, ya Tuhanku, Droen mandum-mandum nyan." Ya, maka hantarkan segala amalmu sebelah daun neraca dan cahaya matamu yang Aku anugerahkan, ya, untukmu pada sebelah daun neraca. Jadi, onceng dua ôn. Nikmat mata nyang cahaya mata nyang tanyong meungieng dumpeue deuh tangieng keindahan, geuboh siblah ceng, ubena amalan gata boh lam onceng nyoe, soe geuhon. Ya, maknanya. Maka tatkala itu, beratlah cahaya matanya itu daripada amalnya 500 tahun lamanya. Ban ka jigeuhon keudeh, blah cahya mata cukup geuhon. Ya, amalan geuh nyan phui. Nyan 500 thon ibadat mantong phui. Maka firman Allah Subhanahu wa Taala, "Bawa oleh kamu akan dia ke dalam neraka." Ah, cok ureuëng nyang ibadah nyan. Mé lam neuraka keudeh. Han sép amalan jih, nyan gohlom kutimang peue laén keuh. Cahya mata barô kutimang ngon amalan jih, ka geuhon cahya mata nyang lôn bri daripada amalan jih. Berarti jih han sép amalan nyoe. Sabab jih lakée tamong syeuruga ngon amalan droe, kon ngon anugeurah lôn. Nyan keuh. Cok jih ba lam neuraka keudeh. Maka dibawa oleh malaikat akan dia. Ka geumé di malaikat nibak neuraka. Kata empunya cerita. Peugah lé ureuëng cerita, ya. Pada sama tengah jalan, watée teungoh jalan karab trok bak neuraka, memohon akan Allah Taala akan malaikat. Geulakée teuk, mengembalikan laki-laki itu kepada hadirat Allah. Bék lé neuba lôn bak neuraka, jak peugisa lé. Tapeugisa bak Allah lom. Maka membawa oleh malaikat. Maka firman Allah, "Hai hamba-Ku, masuklah engkau ke syurga dengan rahmat-Ku, sebaik-baik hamba-Ku." Ya, buka bunoe talakée tamong syeuruga kan ngon amal gata. Watée lôn timang, barô sipeue lôn timang ka han sép, nyang lôn timang peue laén lôn. Berarti jinoe kiban? Peue tatamong deungon rahmat lôn atawa deungon amalan droe? Oh, lôn tamong ngon rahmat droe, ya Allah. Boh jak tamong lé. Gata sigét-gét hamba lôn. Dimasukkan ke surga. Ya, nyan. Beda pikir tanyoe. Ka lheueh that na amalan na tapuasa dua krek, dua uroe. Ka lheueh that. Na tabeuet Yasin, na tabeuet Kahfi malam Jumat. Ka lheueh that amalan tabeuet. Na tameuseudeukah meulimong ribée. Ka jai that amalan. Nyan keutimang na. Ngon nikmat aneuk mata nyan han sép 500 thon ibadat. Jadi hana ibadat nyang dua nyoe. Jadi hana umpat. Hana umpat. Mana tamong syeuruga? deungon anugeurah Allah. Maka jih, nyak geubri anugeurah keu geutanyoe lagée syafaah geupeugah bunoe di likot, tataát keu Allah. Nyan ta kira-kira ngon amalan droe hai tabayeue nyan. Boh cit neueu lé, nafah mantong nyang tatarek nyan tiep uroe. Ya, ci jak cok oksigen, meusé jih hana nafah tabloe tiep uroe oksigen nyan. Ci bloe nyoe, han sép péng teubina. Hai bloe. Jadi oleh karena nyan, rayeuk that-that nikmat Allah, ya maka tanyoe payah tasyukur, walaupun gasien, walaupun sakét, walaupun tanyoe hana jabatan, nyan teutap hana that peunteng nyan. Nyang peunteng ibadat keupada Allah. Wallahu a'lam bishawab. Oke, oke. Teuntang surah bunoe likot, dalam gampông na teungku. Jadi, ureuëng gampông geubri syafaat, ya. Ya. Bila ureuëng nyan meunyoe hana geulakée bak Allah Taala lé teungku nyan tamong nuraka, bang jatah tamong nuraka. Tapi karena geubri syafaat keu teungku, geulakée keu ureuëng gampông. Kiban. Nyan, ka tamong syeuruga. Walaupun jatah dia tamong nuraka. Tapi itu na syarat. Ya. Tasayang keu gobnyan, beutabantu, meuhan teuganggab kon ureuëng gampông nyan. Ya, ureuëng gampông kan na hak orang sekampung lagée tabeuet tadi. Bèk bilang, nyan bèk tadeuet-deuet aneuk, nyan bèk tangieng ateueh peurumoh, nyan hak-hak seugampông. Nyan bèk tapeubuet jahat keu jih. Mam nyang hana lagée nyan, maté hana ganggab nyan gampông. Meunan. Nyang keu nyang bèk, bèk tasakiti ureuëng nyan. Lagée meusé jih hana patéh peurintah Nabi, ya? Ya. Hana patéh peurintah Nabi. Ya, nyan walaupun tanyoe sajan Nabi, ganggab kon umat. Lagée Abu Lahab. Kan si saudara, tapi hana patéh Nabi, hana geutueng. Hana geutueng. Hana patéh. Nyang meunan cit. Berarti han geuakui. Han geuakui. Bah hana tahargai. Hana tahargai peue nyang geupeugah nyan. Bah han geuakui walaupun ureuëng gampông. Han geuakui. Ureuëng mangat, ureuëng mangat nyang gampông, di teungku, lupa, lupa sayang. Teungku kan, keluarga, keluarga teungku lupa sayang, nyan kiban. Ya, lagée haba bro, tamong syeuruga. Mungkin nyang bansa. Ada bansa tu syeuruga. Nyang galak, na kitab laén lom nyang geupeugah, keunan watée ka han siat malam geuteumanyong kan. Phon geutanyoe ilée. Bôk tanyoe bak gata, na taseumeubeuet kah gata teuh mita iéleumé? Hana, peue taseumeubeuet han jeuet. Boh meunyo hana taseumeubeuet, na tajak beuet, hanya pih hana. Sibuk. Boh meusé hana tajak beuet, nyan na tajak beuet, lôn peutamong syeuruga, kheun malaikat. Hai mah hana, hase lôn jak. Buka, na peureunah taduek-duek sajan ulama watée pajoh khanuri? Nyan pih hana. Hana na, droe keuduek laén yôh takot yôh seumayang yôh jak seumeujid teuk, kuplueng dari gobnyan. Oh, nyan pih hana? Hana. Boh nyang na putra cit? Hana pokok jih. Man na sayang teuh keu ureuëng beuet. Nyan pih hana. Keu ureuëng beuet nyan droe keu cah. Nyang takheun. Nyoe peutamong syeuruga meunyo sayang. Hana, hana sayang. Leubeh singoh lagée na tapeugah hana dawa. Buka lôn dia berkata. Na sayang teuh keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet. Oh, nyan na. Nyan na sidroe ngon droe keu sayang keu ureuëng beuet. Mai droe sayang keu jih, tamong syeuruga kata. Nyang tabalek keu nyang lom. Kiban tabalek? Beungéh teuh keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet, tamong neuraka. Naudzubillah. Jadi, hana peue tambayang nyan. Meunyoe hana gurée teuh, hana cara, yoh hana soe lakée syafaat. Nyang keujeuet payah beuna gurée, karena mandum na gurée, malaikat Jibril Allah gurée. Lheueh nyan Nabi, malaikat Jibril gurée, sahabat Nabi gurée, ureuëng sahabat, sahabat gurée. Jadi meusambông-sambông. Bék putôh, bék tiep, tah soe gurée, sidroe hana gurée-gurée sidroe. Nyan hana peue taharab, hana, hana cara, hana soe bantu. Nah, makanya. Makanya digoda tu makin tanyoe ho seumeurô, ho bangsa tajeuet-jeuet, ho Ho sidroe ho jiôh deungon agama, ho sidroe brôk laju-laju. Hana soe bantu. Kureueng laju sehingga reuloh laju-laju. Tinggai preh maté.